This meeting is being recorded. Ina kwōj jab control jeṇe. Ine, kwōj jab control speaker ṇe. Bar kaḷoḷan jidik jeṇe. Kōnke eḷap bōk ID kōnke jidik. Ioon kwōmeḷeḷe juon men ke? Kwōjeḷā audio ṇe aṃ? Ewōr ke an ṇe ippaṃ? Eño, kwōnaaj kar audio kaṇ. Jeṃḷọk ke? Ñe bōttaan bōlen kōjeṃḷọk Bluetooth speaker eṇ, enaaj kar. Kwōj kōjeṃḷọk ta bōttaan? Telephone eṇ. Unique ID. Juon. Ekwe, eñin ej action ko an department in an ajri. Joḷọk bōd ñe koṃij jab roñ ainikien ko. Ak alooj jinoin tata ij kwaḷọk kōn, kwaḷọk ke Anij in ad ej juon Anij eo aiboojoj. Im kwaḷọk ke Anij ej juon Anij eo im aiboojoj, āinwōt an kar ajri rein kwaḷọk ilo action in. Ke inaaj kile ajri rein, imaroñ kile Bōtaaben wōnṃaanḷọk wōt im bōktok eoon in kilōk eo an. Im ālikin inaaj leḷọk ñan eo. Jon 3:16, bwe kōn Anij iọkwe laḷ, ear letok juon wōt Nejū eo ej keotak bwe jabdewōt lōke en jab jako āinmour indeeo. Ekwe, eo, jouj im wōnṃaanḷọk wōt. Matthew 3:2, repent, for the kingdom of heaven has come near. Ewōr bar eoon ak leddik ro ruo, ij jab lo er je. O, joḷọk bōd. Ñe imaroñ leḷọk ñan Kellen. Kellen, wōnṃaanḷọk wōt. Ñe eṃōj, Nona. John 1, verse 1 says, in the beginning. Ita ewōr ṇe mute? Reynold, kwō mute. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word. Joḷọk bōd, Reynold, e mute, etan, e mute men ṇe. O, ej jab diwōjtok ainikien. The Word, the Word was with God. Word was God. Luke 2:11. For there is born to you this day in the city of David a Savior, who is Christ the Lord. This will be the sign to you. You will find. Koṃṃool tata Nona, Bōta, Kellen, im Eoeo. Eoon kein an ajri rein, eoon an Bōta ej kwaḷọk kōn an kar Anij iọkwe laḷ ear jilkintok Nejin Jisōs bwe en mej. Ej itok ilo Jon 3:16. Im eoon eo kein karuo jān Eoeo ej kwaḷọk ke aelōñ in lañ epaak jān uweḷọk. Im jān Kellen, ej itok jān Gospel John, 1 jebta 1 eoon. Ke ilo jinoin naan eo, naan ippān Anij, naan Anij, naan Anij. Im eoon eo āliktata jān Nona, āinwōt ke Jetōb in Kūrjin men in ej kwaḷọk ke rainin eḷotak ñan koṃ Jisōs Kraist ilo jikin kweilọk an Devid. Ekwe eñin program ko an ajri rein raar kōpooji ñan rainin. Im men in leḷọk ko aer renaaj joḷọk bōd ñe kōmij jab maroñ present ilo rainin, renaaj iwōj ilo iien eo eṃōkajtata. Men in wōt ilo etan kōrā in rūkaki ro jinem im advisor ro rej jerbal ilo department in an ajri, kobaḷọk rūkaki ro jet ṃōtta me rej lale department in. Koṃ aṃ naan in kaṃṃoolol ñan aolep mama im baba kōn ami maroñ kōtḷọktok ajri rein bwe ren katak naan jān naan kein an Anij rekwōjarjar. Mekarta ejjab aolepen kūtwōn ro rein, ak kaṃṃoolol Anij bwe ewōr ro im remaroñ rebōre jān er. Kwōj jañin kōm otemjej, kōmij kajjitōk bwe koṃwin jar wōt kōn department in an ajri, en ḷapḷọk aṃ kōṃṃane ijo eṃṃantata. Men in wōt, Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Inaaj bar kōjepḷaak iien in ñan eok tikōn. Ṃool tata. Tikōn Kumut. Joḷọk bōd. Joḷọk bōd bwe koṃ ar jab roñ naan ko ṃokta. Inaaj bōlen continue wōt im wōnṃaanḷọk wōt kōn laajrak in program in. Im jenaaj wanlaḷtak wōt ñan ippān CRO Nejid ñe repojak. Im ñe ewōr ami program, ekwe jouj im bōk iien, ba bōk iien in, āinwōt ke iien in eṃṃan. Wōnṃaanḷọk wōt CRO im kōṃṃane program ko ami. Hello? Ejjeḷọk ta. Ejjeḷọk ami program. Ejjeḷọk ami program. Ekwe ekkar ñan president an GA, ej ba ejjeḷọk aer program. Jenaaj wanlaḷtak wōt im leḷọk ñan department an eṃṃaan, ñe ewōr aer program im raar pojak kake ñan rainin. Ekwe, Reno, jouj im bōk jān ijin im wōnṃaanḷọk. Oh, juon ruo. Merry Christmas. Eṃṃan ñan kōj. Eṃṃan. Ekwe, eṃṃan. Eṃṃan re. Alikkar ke kōmij bōlen ejjeḷọk. Ekwe eṃṃan. Kaṃṃoolol Irooj, ikōṇaan kobaḷọk wōt ilo aolep awa ko an iien in im kile Anij bar juon alen. Im itok wōt kaalikkar ñan kōjwōj ilowaan ruum juon in, ḷaptata rikaki rein jemed ke eṃṃan ejab wōr aer program rainin ak ikōṇaan kaṃṃoolol Anij bwe jej reiṃaanḷọk wōt ilo ad kōṃṃane program kein ak ikōṇaan joḷọk bōd ippān eṃṃaan rein bwe iar jab kōṃṃane juon ameañ ḷōmṇak. Im ikōṇaan wōt bar lewōj aō joḷọk bōd im kaalikkar. Im inaaj present e ñan kōmwōj eṃṃaan rein ilo Iloe. Meñe kōmij jab itok ilo program ak ijeḷā ke Anij emeḷeḷe kōn men otemjej. Ej ba men, leta e ṃokta ej ba, Merry Christmas to Pastor Ryan deBrum, jān JBD ro nejiṃ ilo Iloe. Leḷọk elōñ kabbokbok. Im envelope eo juon ej barāinwōt, Merry Christmas to Pastor Glenn Lukepol, jān barāinwōt JBD ro nejiṃ. Leḷọk kabbokbok. Ekwe. Eñin ej pojak eo an eṃṃaan rein, rikaki rein jemem. Im kar lewōj wōt an eṃṃaan rein bar juon alen, Merry Christmas im jeraaṃṃan ilo iiō in ej pojak in jeṃḷọk. Ṃool tikōn, bar kōjepḷaak wōj. Ekwe koṃṃool Reynold kōn jet naan reṃṃan kab jet men in leḷọk ñan rikaki rein jemed. Jej lo ke eṃṃaan ear jab pojak, ak jej lukkuun lo ke ear pojak. Mekarta ñe raar jab pojak in jet ad, ak jej lo ke ewōr men in leḷọk ko ñan rikaki ro aer. Im eḷap ad kaṃṃoolol eok Reynold kōn ḷōmṇak in eṃṃan im kōn pepe in ḷōmṇak in. Ekwe, jenaaj waḷọktak wōt im ñe jemaroñ ṃokta bar leḷọk juon kabbokbok ñan eṃṃaan rein āinwōt ke ewōr aer men in leḷọk ñan rikaki rein jemed. Jenaaj waḷọktak wōt kiiō ñan ad leḷọk ñan kōrā ro jined wōj im rej bōk āt in PEK an ilo, ekwe ren wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ijin. Ñe jemaroñ kile president in aer bwe en wōnṃaanḷọk wōt. Ñijirto, ñijirto, ñijirto mede eo. Ekwe, ej kab jejjet ilo rainin. Eñin ej raan eo jaar kōjparok kōttōpar. Ej rainin an Jisōs nejin Anij. Ejeḷā ke enaaj ḷotak ilo būruod wōj kajjojo ilo ad kar bōk Kraist bwe en ad Rilọmọọr. Ṃōj, ña ṃoktata kaṃṃoolol Anij ilo raelepenḷọk rainin kōn jouj kein an reṃṃan reḷḷap ñan kōj ilo an jab likjab im kake men otemjej ilo kōj. Kein karuo, kile im kautiej rikaki rein jemed im kōrā in rikaki rein jined ro me rej katakin kōj naan ko an Anij iien otemjej. Kein kajilu, ikōṇaan kile tikōn eo me ej kōjjeik iien ñan kōj wōj. Im kein kaemān aolep baaṃle ko ad wōj kajjojo ilo Zoom in. Bwe kōrā rein rej jab kar kōṇaan pād wōt ak ij tōmak ñe elōñ juon al ijeṇe, rein rikaki Ṃailin, kōjañtok juon al. Rein rikaki in enaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōjañ juon al, ameañ al, ñan ameañ. Kōmeañ ban jiṃor al ippān doon bwe enaaj jab lukkuun eṃṃan ak enaaj kōjañtok juon al bwe kōmeañ en kōṃṃane jiñap eo ameañ. Ālikin kōmeañ enaaj itok im kōṃṃane kwaḷọkḷọk, present eo ḷọk, envelope kein ruo an rikaki rein jemed rej itok wōt ilo iaḷ ko aer. Meñe reruṃwij tok, ak renaaj etal ilo kilaan rainin āinwōt ke juon in raan eḷap an aorōk im aiboojoj an Jisōs. Rein rikaki Ṃailin, ñe kwōmaroñ kōjañ juon al in adeañ jiñap kōj kōrā. Kōrā ro ilo PEK, jouj im jutak. Kobatok kōrā eo an jiroñ eo an Portland. Kōrā in tikōn e. Ṃailin epād ilo, Ṃailin emootḷọk, emoot in etan. Bōktok jet men jān ṃōn Wiakan. Bukek. Bukek. Kōjro naaj jiñap ñan e. Ejjab kōttar, ejjab kōttar e ke. Bwe jen. Ñe kwōkōṇaan kōttar e, ekwe. Ñe itok iba ñan e. Ekwe, ekwe alikkar ke ren bar kōrọọl iien in ñan tikōn eo bwe en wōnṃaanḷọk kōn juon jebta bwe kōmij kōttar tok rein rūkaki eo bwe en kōjañjañ ñan kōj. Eṃṃan, eṃṃan. Ekwe, ṃōttan jidik eitok. Ejjab kōṇaan kōjoole iien in bwe aikuj bar kobatok bwe juon in iien ñan kōrā ilo Tuesday. Bwe eṃṃanḷọk. Okay, ekōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin. Kaṃṃoolol PK rein kōn aer bōk iien ak kaṃṃoolol Irooj. Jenaaj switch etan ijjino kein ad. Epepe kwaar ijjino ilo jabōt in ad eo, jenaaj wrap ñan ituiōñ im leḷọk ñan Bawa ñe emaroñ wōnṃaanḷọk im kōpeḷḷọk jebta in ak iien al in ad ilo jota in rainin. Ñan Bawa, jouj im bōk jān ijin, wōnṃaanḷọk wōt. Ālikin Bawa, Pepek eo, Pepek eo pojak. Im āliktata Ilo. Ak Portland, elōñ ke aṃ jebta ijeṇe Portland? Tikōn, Mailin emoottok. Ewe, alikkar ke enaaj wōnṃaanḷọk kōrā rein ak Bawa kōppojak wōt, ālikin kōrā rein, koṃeañ naaj wōnṃaanḷọk im jino kōpeḷḷọk iien in an jebta. Juon al. Kōjeañ jiñan. Portland, jebta ijeṇe, kwōpojak ke? Etan. O, elōñ. Ekwe eṃṃan. Ekwe āliktata Portland. Āliktata. PK, bōk jān ijin, wōnṃaanḷọk bwe eboñḷọk. Eṃṃan. Aet. Okay. Ñe inaaj tōñḷọk in program an kōrā. Kaṃṃoolol Anij ilo raelepen rainin bar juon alen. Ilo etan kōrā in rikaki rein jinen, rej advise ñan kōm im kōrā rein, im kōmiiō, kaṃṃoolol Anij. Bwe Anij ejjab likjab iien otemjej. Ṇa aolepen jiṃa kein renaaj ilọk ñan rikaki rein jemed koba envelope kein aerro ruo jān department in Anij ilo PK. Anij en kōjeraaṃṃan koṃro rūkaki raṇ jemān ilo PK im baaṃle kein amiro. Im aṃ jutak ilikimi, im ij kaṃṃoolol Anij kōn katak kein koṃij katak in kōj iien otemjej. Ekwe, iban bar bōk juon iien aeto bwe ijeḷā ke kōj ṃōkaj an doon, ak jekōṇaan bwe jen kōjeṃḷọkḷọk aolepen butūñōk kein kōj jaar kijeje tok kaki ñan iien in ilo ad itok kaiboojoj etan Jisōs. Āinwōt ke rainin ej raan in ḷotak eo an Jisōs. Reiṃaanḷọk ñan raan eo ilju, juon eo raan ilju, eḷap ñan kōrā in rūkaki in jinen. Im kōmij earlier birthday ñan kōrā in rūkaki Lynn Tiburum, Anij en kōjeraaṃṃan eok im ri tariṇae raṇe nejimiro. Ilo ami pād im kōṃṃane jerbal eo an Anij. Ekwe, enaaj jabdewōt jān department in an kōrā in ij bar kōjepḷaak iien in ñan tikōn in jemed. Leḷọk kabbokbok ñan Jisōs. Ejjab, ekwe kaṃṃoolol PK rein kōn juon program eṃṃan. Ekarta ñe ejjeḷọk ad raar itok kake ñan ad kaṃōṇōṇō rainin āinwōt juon raan eo elukkuun aiboojoj im ḷap ñan kōj kajjojo. Ak eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn PK rein kōn aer maroñ jutak ilikin rūkaki rein jemed ilo jerbal eo. Ekwe, kōn naan kein reiōtrot, jenaaj bar jepḷaaktok ilo bar tōre kaṇe tok ālikak jenaaj ie itok ñan ad leḷọk ñan jebta eo iṃaantata eo enaaj itok im bwilik ṃaan jebta kein ad wōj, ñe jemaroñ kile power side, ñe emaroñ bōk jān jiin im wōnṃaanḷọk. Rūkaki, aṃ iien in, wōnṃaanḷọk. Im jemaroñ ke leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ñan jebta an power. Aḷe, āinwōt ad ejjeḷọk kobban power, āinwōt ekwōn lōñ kiiō. Ekwe, eṃṃan, ewōr ke minit? Tikōn e, eṃṃan, koṃṃool tata. Āinwōt aṃ kar ba ke 25 raan enaaj rup floor ṇe, ekwe. Baaṃle an errā kab baaṃle ije rej jab kōṇaan pād. Ṃoktata. Baaṃle kein. Kōmeañ naaj rupe floor ṇe ṃoktata im naaj kōmetal im āliktata koṃeañ itok im iweiwōj. Eṃṃan, eṃṃan. Ekwe, kōjak wōt ak Merry Christmas tikōn, koṃṃool tata im kōn aṃ kile baaṃle kein ilo power bwe ren wōnṃaanḷọk wōt kōn jebta in. Kōmeañ naaj jino baaṃle jān āinwōt aō kwaḷọk ke ilo jebta in jebta, power, āinwōt ameañ reitok ilo area ṇe jeṇe, kobatok ippān baaṃle aṃro. Kōmij ṃōṇōṇō in join itok bar juon alen jebta kein im department ko rekar bōk kuṇaer ṃoktaḷọk jān kōmmen. Im koṃ naaj lale program kein an jar kein. Ñe jemaroñ in bar leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs eo ej unin celebrate ilo rainin. Koṃ kanooj eṃṃoon. Ñe tikōn e, lewōj juon kain ṇe sofa im sit back, relax im enjoy program kein. Im koṃeañ aolep, eḷaptata ñan pepe keo jebta. Eḷaptata ireej pepe keo jebta bwe kiiō āinwōt rej jino wanlōñtak tikōn. Koṃṃool tata. Ekwe jouj im kijenmej ippān jar ke ṃokta jidik. Mute ña. Tikōn, eṃṃan ke aṃ roñjake wōt? O. Eṃṃan, elukkuun eṃṃan. Emaat joḷọk bōd bwe camera e ñe rej ettōr e wōtlọk. Okay, eṃṃan. Jebta eṇ ej wōnṃaanḷọk wōt im jino. Ij bar kōrabōl Peto. Eñṇe wōj. Eḷaññe āinwōt jar ko ilo jikin aer kakkije. Pojak kiiō bwe al ko kaṇ. Jedaya. O. Jedaya, ai. Jedaya. Tok, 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 come on, come, come. Al eo wōtlọk camera in pālle. Al eo ṃoktata ṇe, bōta. Merry Christmas, Happy New Year. Lin kita eo, Merry Christmas. Ekwe, etan title in an jar ke ṃoktata ej Merry Christmas, Happy New Year. Merry Christmas ñan aolep jān pepe ke tok ñan Ilu. Okay, kōm naaj wōnṃaanḷọk wōt im al kein karuo ilo jọteen in rainin. Ekwe. Jar ke renaaj itok ñan part eo aer, kein, ejjab kein kajjitōk, kein keemān. Bar juon alen Merry Christmas im Happy New Year ñan aolep. Ejjab mejjojo. Ekwe, ṃokta jān an jar ke jijet, ṃokta jān aṃ wōj letok ñan jemān Jebediah bwe en jipij ilo etaṃ wōj, ekwe. Inaaj ṃokta kile bata eo kein kaḷalem an baaṃle kein Jebediah in jān Power side ilo jọteen in rainin. Ñe kōj emaroñ bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan Irooj. Ekwe, eo. Eḷap kwōnaaj jipij āliktata in program ṇe an jar. An etan tata ṃool eo. O, Eldina. Me, etan bata juon. Juon. Merry Christmas ñan aolep. Merry Christmas. Jān baaṃle ilo Power. Ekwe, ikōṇaan kile Anij ṃoktata. Kaṃṃoolol kōn rainin, āinwōt ad jeḷā ke rainin ke eo jej celebrate raan eo me Jisōs ear ri-lọmọọr ekar ḷotak. Rainin ej iien ṃōṇōṇō. Iien leḷọk, iien ṃōṇōṇō. Ḷaptata iọkwe. Kobaḷọk ippān rikaki in jatū. Jatū ak ilo jerbal in, ilo jatū ilo kanniōk im bōtōktōk. Ilo jerbal in. Eḷapḷọk experience an ilo jerbal in me Anij ekar kōjeraaṃṃan e. Kaṃṃoolol Irooj ṃoktata. Kile aolep rein nejiṃro rekar jab kōṇaan pād ilo Kūrijṃōj in bwe kain ṇe rej bajjek wōt im kain bōkopā im kain kein. Jijet ak rekar ṃōṇōṇō im kōṇaan bōk kuṇaer ilo iien in Kūrijṃōj in. Kōj jej koba ippān doon celebrate er. Koṃ naaj ri itok ilo men kein ijin ṃaan. Rej ḷoḷọk wōt kar pepe ko ḷọk iṃaan, me an ri kōnono ḷọk iṃaan. Kōn naan kein riiet, ikōṇaan lewōj naan in jān family kein ilo Power, ikōṇaan lewōj ad naan in Merry Christmas ñan aolep. Rej ba ilo East, ilo West, ilo South, ilo North, Middle ilo. Elōñ wōt ṇe jebta jeṇe. Ejjej, okay. Im āliktata pepe kiiō, e? Jej lo ate eo an Santa Claus eo jeṇe. Okay, kōn naan kein wōt, jeraaṃṃan ñan aolep ilo Kūrijṃōj in. Ṃoktata kaṃṃoolol Irooj kōn raelepen rainin. Jọteen in ḷọk rainin. Baaṃle in ear jab kōṇaan pād ak ear Ear jab kōṇaan pād ak ekar men in an bar ṃaan peier ñan bar jerbal in. Kajuon ear etal ñan Merry Christmas im Happy New Year ñan rikaki Glenn Leopold jān baaṃle ilo Pawa. Okay, envelope in kein karuo ej kōn ñan Merry Christmas im Happy New Year ñan rikaki in jemed Ryan T. Broom jān baaṃle in Pawa. Thank you very much. Thank you. Jeraaṃṃan bwe koṃṃool tata. Eṃṃan, inaaj kajjitōk bwe jepta bwe ren jijet bwe relukkuun eṃōj aer ribwe floor ṇe. Ekwe kiiō inaaj kajjitōk bwe jepta ko tokālik in jepta in bwe ren itōn kiiō kōmeḷeḷe wōt jimeene floor ṇe ekar rup ilo rainin. Tikōn e, koṃṃool tata bwe kwō kar kile kōm wōj bwe kōmin wōnṃaanḷọk wōt im join koṃ wōj ilo iien in. Kobaḷọk ilo naan in jipij ko an jemān jepta e. Āinwōt ami reitok eṃōj an kiiō lukkuun alikkar ijin. Next year ñe eṃṃan im ankilaan Irooj, ekkar jān jemān jepta e, kōmwōj naaj bar pack kōn bwijirḷọk al, bwijirḷọk ṃaaj, bwijirḷọk jiñab, bwijirḷọk aolep kain. Ekwe, bar juon alen, jān Santa Claus in jemān baaṃle, baaṃle kein, ekwe, ñan an lewōj naan in kōjeraaṃṃan ñan aolep jepta ko kab department ko im eḷaptata kwe tikōn eo ej kōjjeiki iien kein ad. Jen leḷọk bwijin kabbokbok. Koṃṃool tata, bar kōjepḷaak wōj ñan koṃeañ. Thank you very much. Jen maroñ ke bar leḷọk bwijin kabbokbok ñan jepta in Pawa. Jepta eo eṃṃan im joñan ad rōñ, jeṃaan rōñ. Koṃṃool rikaki, koṃṃool kōn jepta eo. Koṃṃool, kaṃṃoolol ri-jipij eo, Santa Claus eo ear jipij ñan koṃeañ. Merry Christmas wōt. Merry Christmas. Jenaaj wanlaḷtak wōt kiiō ilo laajrak in program in, ñe jemaroñ kile jepta eo juon ṃōttad jān Pepek eo, ñe epād ijeṇe ekwe, jouj im bōk iien in im jino atok im kōmetal floor ṇe eṃōj an Pepek, Pawa rupe. Pepek eo, jouj im wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ije. Ñe kwōpād ijeṇe Pepek eo, jouj im wōnṃaanḷọk. Noah, Pepek eo. Barbecue. Pepek eo, kwōpād ke ijo? Kwōj aṃ kūttiliek Pepek eo? Jouj im wanlōñtak ñe kwōpād ijo. Ej juon signal ñe kwōpād ijo. Juon, ruo, juon, ruo, juon, ruo. Ej, kwōjab baj ba kwe eṇ ijeṇe, ekwe, wōnṃaanḷọk wōt im bōk jān ije. Kōpopo jutak, koṃeañ wanlik wōj ñan jeṇe lik. Ñan inaaj wōnṃaan. Wōnṃaan wōj. Wōnṃaan wōj. Bar kaṃṃoolol Anij, ḷapḷap jemān eo ij. Kwaḷọk ad nōbar im Tutu jar eo kilok, eḷaḷḷañ tok, ekwe. Pepek eo jebta ejjab kōṇaan bar pād. Ekwe, letok jekōn eo jān jeṇe ñe epojak. Pepek eo jebta. Christmas im rūtte ro rej jerbal. Ṃaanj im rūtte ro rej jerbal. Aolep ṃaanj, jen ṃaanj ñan ijo ad Christmas im bōk jikin in ṃaanj im rūtte ro rej jerbal. Kōn aolep kein tariṇae ko, jenaaj anjọ Kraist ej ad tōl. Jen lale bwe eṃōj an letok jikin in ṃaanj im rūtte ro rej jerbal. Ṃaanj im kōrā ñan an. Kōn aolep kein tariṇae, jenaaj anjọ Kraist ej ad tōl. Jen leḷa im lale bwe eṃōj an letok im rūtte. Leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs im eo jebta. Ekwe, pepe eo jebta enaaj itok ñan alen eo kein karuo, program eo kein karuo. Im al ko raar pojak kaki, im raar emmej kaki, im raar julak iien ko aer reṃṃan, im itok ñan aer katak bwe ren itok im kaiboojoj rainin me ej jenolọk jān raan ko kajjojo. Ej juon iaer rainin me kōjeañ pād kake rainin. Im iban bōk juon, ak inaaj kōtḷọk bwe jebta in wōnṃaanḷọk im jino letok al ko raar pojak kaki. Leḷọk elōñ kabbokbok, etan title eo ej ba, Ke Jabōt ro raar Emmej ilo Boñūn eo. Bar kabbokbok. Tikōn, ñe eṃṃan aṃ roñjake, eṃṃan ke aṃ roñjake ainikien jar ke, ej ke diwōjwōj ainikier jebta e? Pepe eo eṃṃan an diwōjtok ilo mic ṇe. Ñe kwōmaroñ in likūt mic ṇe ioḷapin jar kaṇe me kwōj kōjerbale bwe en waḷọk ainikier ippān kōjekjek ṇe. Ṃooltata. ejjab waḷọk ainikien, ṃaik ṇe amieañ. Maroñ oone. Okay. Kōmeañ enaaj itok ñan al eo kein karuo. Etan title in al eo kein karuo, Elimotak Laḷ Rainin. Emaroñ ke? Joḷọk bōd, ṃweidik āinwōt edik ainikien ṃaik ṇe. Jejjab roñ. Barāinwōt kwōmaroñ kaḷapḷọk ilo men ṇe, ainikien ṃaik ṇe an jar kaṇe. One, two. Eṃṃan ke? Eṃṃan āinwōt ej diwōjtok edik, kwōmaroñ ke ba en jipen boost ṇe. Button ṇe laḷ in ṃaik ṇe. Etan, jikin ṃaik ṇe. Eṃṃan, eṃṃan aō roñjake, eṃṃan, eṃṃan. Eṃṃan. Kwōlo jab kain ṇe. Emute. Emute. O, ejjab mute ke. Eṃṃan. Okay. Eṃṃan ke? Okay, eṃṃan, jej roñ kiiō. Okay, eṃṃan, koṃṃool tata. Okay, jebta eo enaaj itok ñan al eo kein karuo ameañ. Etan title in al e, Elimotak Laḷ Rainin. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Āinwōt jej jab lo ami kabbokbok. Rainin ej raan in. Merry Christmas. Kaṃṃoolol Irooj. Ekwe. Is it? Let's go. Ekwe, bato āliktata an jar ke rej itok ñan er kōṃṃane. Jemaroñ ke bar leḷọk elōñ kabbokbok. Okay. Leḷọk elōñ kabbokbok, leḷọk elōñ kabbokbok. Wow, ekwe. Enaaj kōjọ. Āinwōt aō kar ba, ekwe, ālikin wōt program eo an pepe keore. Enaaj letok ñan jinen jebta e bwe en itok im kōjparok. Joḷọk bōd, elōñ jet men eo enaaj itok wōt im kōjparok aolep im bōktok jeṃḷọkin aolepen program eo an pepe keore. Edik ak kaṃṃoolol Anij bwe jepād ilo jetbwe Kūrijṃōj im Leḷọk elōñ kabbokbok. Merry Christmas ñan aolep. Ekwe. Ikōṇaan ṃoktata kaṃṃoolol Anij im bōk iien in eṃṃan im kile bar rikaki ro jemed, barāinwōt tikōn eo jemed, im rein karejar im kōjwōj aolep baaṃle ko kajjojo im jebta ko raar kobatok ilo jọteen in rainin. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij kōn juon iien eṃṃan. Ekwe ilo etan jebta eo an pepe eo. Ewōr ruo envelope, jebta eo ear jab baj pojak wōt kōn al im program ak raar pojak kōn ruo envelope. Ippān envelope kein ewōr jet men ko ko. Im ilo envelope e juon ej ba, Joḷọk bōd. Ej ba, Merry Christmas to Pastor Ryan T. Brum, from pepe eo jebta. Jen leḷọk elōñ kabbokbok ñan Jisōs. Barāinwōt rikaki in jemed. Im envelope ej ba, envelope juon ej ba, Merry Christmas to Pastor Glenn Lokapol from pepe eo jebta. Jen leḷọk elōñ kabbokbok. Okay, ilo etan bar juon alen, ilo etan Brother Ramton, meñe ear itok ak emoot naṃōjḷọk. Enaaj bar itok. Im barāinwōt ḷōḷḷap eo jememeañ, meñe ejako ijin, ak rej letok aer naan in kōjeraaṃṃan im Merry Christmas ñan aolep jebta ko kajjojo. Im men in wōt emaat jān pepe eo jebta. Inaaj bar kōjepḷaak iien in ñan tikōn in jemed. Koṃṃool tata, tikōn, koṃṃool. Joḷọk bōd. Joḷọk bōd tikōn, ippān envelope im men ko ke, ekoba jiñapake. Renaaj etal wōt ilo jerbal ko an rein, ak rikaki rein jemed. Im men in wōt, koṃṃool tata. Ekwe eṃṃan. Alikkar ke emaat bwe ejjeḷọk uwaak. Ekwe, enaaj wanlaḷtak wōt ilo program in an adeañ ilo jọteen in rainin. Jenaaj itok kiiō ñan ilo, āinwōt ke eṃōj an East ak Middle koba ippān doon. Im ej juon men in kakūṃkūm ñan jebta kaṇ. Pojak, koṃ pojak im lale koṃ ar eḷḷañ bwe koṃ naaj ṃōñā ḷọk. Jurōk im mejāmi im kabūrōrō. Im lale program in an ilo side. Yes, one, two, three. Test, one, two, three, one, two, three, one, two, three. Okay, letok juon kabbokbok ñan Ilo Sabata. Juon kabbokbok ñan Ilo Sabata. Merry Christmas. Ijirko, ijirko, ijirko mere eo. Jamejiki. One, two, three. Ho, ho. Merry Christmas ñan aolep. One, two, three, one, two, three, one, two, three, one, two, three. Ho, ho. Ṃaaj, ṃaaj, ṃaaj. Ṃaaj, ṃaaj. Jen leḷọk kabbokbok. Kabbokbok, kabbokbok. Aolep kabbokbok. Okay. Jen leḷọk ñan kadik raan. All right, ekōṇaan bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jota in ilo rainin. Kaṃṃoolol kōn juon iien eṃṃan ilo ad bar kobatok ippān doon ñan ad celebrate rainin an Jisōs. Āinwōt ke Amen. Ej raan eo jaar kōttōpar in, ej raan eo jaar lukkuun kōjwōj kōj ñan ad lukkuun kaṃōṇōṇō ikarin an Jisōs. Im iban bōk juon iien aō kar naaj kile jebta in an Ilo bwe en wōnṃaanḷọk ilo kōn pojak ko aer ilo jota in. Im kōm naaj wōnṃaanḷọk wōt im al eo ṃoktata ej Silent Night. Buñ eṃṃan. Ur kōjāñin. Bar juon alen, kaṃṃoolol rikaki rein kōjām, ej lo ke eḷap aer kate. Kaṃṃoolol er kōn juon iiō jerbal eo. Jerbal eo. Juon iiō. Ḷōmṇak ad wōnṃaanḷọk ñan iiō in ekāāl ej pād wōt. Ḷap. Jekōṇaan ṃokta kaṃṃoolol Anij ilo jọteen. Amen. Im jemaroñ leḷọk bwijin bwijin kabbokbok ijo koṃij pād ie, jouj im leḷọk kabbokbok. Kōṃṃan bwe Irooj en wōnṃaanḷọk wōt. Ewōr Anij ñan koṃ. All is right. On your virgin mother and child, holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly Silent night, holy night, all is calm, all is bright, round your virgin mother and child. Holy infant, so tender and mild, sleep in heavenly peace. Sleep in heavenly Silent night, holy night, shepherds quake at the sound, glorious streams from heaven are falling. Christ the Savior is born. Emaroñ kabbokbok ñan ilo jebta. Hallelujah. Inaaj wanlaḷtak wōt ñan adewan kein karuo. Lañlōñ ñan laḷ ak Joy to the World. Kōmij kajin pālle ṃokta, im ḷak bar lo kajiṃwe. Test, one, two, three. Jen maroñ ke leḷọk bar bwijin bwijin kabbokbok ñan jerbal in an Ilo, Ilo Kaimḷoon. Er renaaj itok kiiō ñan Father eo tata, rej itok kōṃṃane jiṃa eo ilo jọteen in. Rej itok kōṃṃane juon alin jiṃa bwe kōjeañ ej jalo. Jalo. Im ñe ewōr nukum ak jatūm ak jeim ilo jebta in an Ilo, ak jouj im jiñak ijo kwōj pād. Jouj im āinwōt tūrin pijana. Im pija kōtōn. Ejiṃwe. Koṃro, koṃro. Bar juon alen kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin ke jet kar tok jota ie. Jaar tok in bok, pād ilo Rālep, kiiō jepād ilo Jota. Merry Christmas ñan aolep jebta ko me raar kōkkon aer ilo jota in rainin. Āinwōt ke juon in raan eḷap an aorōk ej raan in ḷōmṇak eo an Jisōs. Ilo ad kun kōḷmānḷọkjeṇ kake, meñe ear tok im ḷotak ilo jikin ṃōñā an Jerob, ak ear tok bwe en tōpar kwe im ṃōñā. Eñin kōjro ej maroñ in celebration rainin ilo arro ṃōṇōṇō im lañlōñ kōn ke eṃōj arro ḷotak ilo būruō. Jisōs eṃōj an ḷotak ilo būruō ilo kajjojo. Im eḷap ad kaṃṃoolol Anij ilo raelep in rainin. Ilo etan rūkaki e, kab tikōn e, rein rūkaki e, ilo jebta eo an ilo side, ijaje ta e, middle im wōjke. Im kōṇaan lewōj juon naan in Merry Christmas im Happy New Year ñan kōj aolep ilo ad kar kijenmej im kijejeto kōn rainin, juon raan eo me ej lo ke elukkuun aiboojoj kōn ke ear Jisōs. Tōmak ilo aṃ kōṃṃane ñan raan eo an niñniñ eo nejū bwe en juon an iiō, kwōj lukkuun kōmaat maroñ eo aṃ. Joñan emaat ak kautiej. Ekwe kōjkan Jisōs eo ear tok kōn jeḷāḷọkjeṇ eo. Kwōj kaṃṃoolol Anij kōn ke bōtōktōk eo ear kōṃṃan bwe kōj jen rainin. Meñe ear tok ilo jeraṃōl, ak kwaar bōk jikin ilo ṃwiin in. Im ilo men kein, ijin ṃaan koṃwin lo in, ej etan program in an ilo Tuesday. Joḷọk bōd. Elukkuun excited. Ejjab kōrā bwe ij lukkuun ṃōṇōṇō. Joñan iba kōn ilo Tuesday. Kōnke men eo ṃōk ilo Tuesday ej itok ilo iọkwe ṇe ear tok. Ippa ije ilo Tuesday. Ewōr ruo envelope ñan rūkaki rein jemād. Jān jebta in an ilo middle kab west. Envelope ej ba, from ilo jebta to Pastor Ryan Diptro. Merry Christmas ñan kwe im family. Kein karuo, ej ba, from ilo jebta to Pastor Glenn Lokapol. Merry Christmas ñan kwe kab family ṇe. Thank you very much. Ekwe eñin ej jeṃḷọkin program eo an ilo jebta. Im ij kaṃṃoolol Anij ilo jota in rainin. Kōnke elukkuun ḷap ad ṃōṇōṇō. Joñan ad ṃōṇōṇō, elōñ men ko jibwe kaki kōnke elukkuun excited. Joñan an eṃṃan rainin im aiboojoj. Ekwe iban bar Bōk juon iien aetọk ak enaaj leḷọk ñan deacon eo. Eḷak kabbokbok ñan Jisōs. Ekwe, jenaaj wanlaḷtak wōt, āinwōt ke eṃōj an bar join juon jebta jān Portland, im ñe jemaroñ kile jebta in jān Portland bwe en jouj im wōnṃaanḷọk wōt bwe jen. Portland jebta, wōnṃaanḷọk wōt, aṃ iien in, jouj im wōnṃaanḷọk. The Bluetooth device is ready to pair. Eṃṃan ke koṃ naaj ke roñ? Ekwe eñṇe to waj. Eñṇe ta waj. Portland ejjab kōṇaan pād. Ekwe ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ewōr juon wōt jenaaj ba, kōnke jaar reitok retak im ḷak lale, āinwōt jet ko wa, ebaḷaḷ kobair, im ejjeḷọk kobair. Ak eñin to, ñijirto, ñijirto, eñṇe to waj im eñṇe ta waj. Ekwe, ewōr juon wōt an Portland, jidik wōt Ṃaaj, Ṃaaj eṇ me rej ba, Ṃaaj kajjamjam. Men e me rej ba, eḷañ jidik, im ettōñ jidik, ettōñ jiḷap. Ak en ta, enaaj eṃṃan. Ledik ej ba kwōneeḷe wōt men e wōj meñe ak jejeḷā ke enaaj eṃṃan bwe ñe ebuñtok jeṃḷọk in ekwe lewōj im kōmaat waj. Merry Christmas! lukkuun ṃōṇōṇō ke jej itok kiiō, kat ñan aolep kain, jej itok ñan alin jiñato ameañ. Kiiō lukkuun kiiō jorrāān ainikien, ikake naaj ke eṃṃan ameañ al. Bwe ainikien e, iñak wōn iameañ. Ainikien jab elōñ battery in. Enaaj etal im ḷak jiloḷọk, ekajju kun ainikien. Ak eṃ ba, enaaj eṃṃan. Bwe Anij eṃṃan. Ekwe kiiō. Testing. Eṃṃan ñan iañ ro? Ekwe ewōr juon al kōmeañ ar kōpooj tok ilo jeṃḷọkin iien in. Meñe kōmaroñ kōpooj jilu, ak liṃaraṇ rejjab kōṇaan pād. Ekwe alin jiñape ameañ, inaaj wōnṃaanḷọk wōt im kōmeañ alin jiñape ameañ. Ekwe ale ameañ ke alin jokwe jikmeañ. Ḷemoran eo ameañ. Im kōm kōṇaan bar itok im bar kakōtutūpi āt in ekajoor, āt in lọmọọr in, etan Jisōs Kraist. Juon eo ear itok im babu ilo juon manger, ilo kwaḷọk an ettā ñan aolep. Im jeḷā ke jān ettā eo an, eñin kōjeañ maroñ in bar ippān doon ilo jọteen in rainin. Im jān iọkwe eo an Jemān, eñin ear letok ñan kōjeañ bwe en pād ioon ri-pāleo kōn aolepen eñtaan ko ad. En kar kōj eo. Ak kaṃṃoolol Jisōs bwe eñin men eo ri-kanaan ro raar kanaan kake. Jān tōre ko ear jab waḷọk ñan tōre in, tōre eo me ear waḷọk, ta eo ear waḷọk. Ej Jisōs eo ear ḷotak ilo manger. Jikin ṃōñā an kōj. Jejjeḷọk. Ear jab lo elōñ im ijoko me reutiej. Ekwe men in wōt. Koṃeañ kanooj in eṃṃool kōn amieañ bōk jidik iien im alwōj jebta eo me elukkuun ejjeḷọk jān iba uwaan. Ekwe etan al eo, etan. Ekwe iña, kōttar bwe ña lukkuun kiiō kōkememej al eo, ij jab aikuj. Ij jab aikuj etan, ij jab kōṇaan luuj. O, eañ ṇe. Al eo ṇe. Ri-mejjae ro raar itok jān ijo ettoḷọk, raar lo iju eo ej pād ioon Betlehem. Raar bōkḷọk men in leḷọk ko aer ñan Kiiñ eo eḷotak, kōṃṃan im pen ej gold ij ruṃṃañ. Ñe elōñ jeim ak jatūm ak nejim ak jiṃṃ, jutak lōñtak. Ri-mejjae ro raar itok jān ijo ettoḷọk, raar lo iju eo ej pād ioon Betlehem. Raar bōkḷọk men in leḷọk ko aer ñan Kiiñ eo eḷotak, kōṃṃan im pen ej gold ij ruṃṃañ. O eḷap lañlōñ, o eḷap lañlōñ, lọmọọr ear tok ñan lañ. Kōjirto, kōjirto. Kōn men in jabwe eo jolōt ej bōk men in an jenaaj. juon. Ri Messaia ro raar itok jān ijo, ettoḷọk ilo ijueọ, ej pād ioon Bethlehem. Raar bōkḷọk men in leḷọk ko aer ñan kiiñ eo eḷap kōkweik im pein ej tok ij ruṃwij. O eḷap lañlōñ, o eḷap lañlōñ, lọmọọr ear tok ñan lañ. Ij tok, ij tok, etan map battery. Jen bōk im jabwe eo jole. Ke ij ba, rej bwilōñ iṃaan jān Anij. Kabbokwe, bokwe, bokwe, kabbokwe. Ekwe. Ekwe, eḷap ameañ eṃṃool ko raar letok peier ilo juon im ruo wāween ko ejjeḷọk ad kōtmāne. Ak kōn iọkwe eo an Anij, eñin jej bōro juon ilo juon wōt tōroro in package in jen lelōñḷọk ñan Anij. Ekwe, eñin ebuñtok jeṃḷọk eo an program in. Meñe eiiet kobban wa e, ak jeḷā ke eḷap ad kaṃṃoolol Irooj bwe elukkuun jipañ kōj. Im ewōr ruo envelope ie ñe imaroñ kōjjeik im kōllaajrak e ak kōnono kake ilo awa in. Ṃokta jān aō wōnṃaanḷọk, ikōṇaan bar kile Anij ṃoktata im rūkaki rein jemed, kōrā rein kōrejeraer, im tikōn rein, tikōn in, im kōrā in kōrejeraer, im aolep rein jān dik ñan rūtto me raar kobatok ippād ilowaan Zoom in. Ekwe ñe inaaj kwatok envelope juon, envelope ṃaantata jān Portland. Koṃeañ ej Portland South, Portland East kab West, ak ña ij Portland North, North Pole. Im men e ilo envelope ej ba, Merry Christmas and Happy New Year to rūkaki Glenn Lokepol from Portland, jemān baaṃle Santa Claus. Kein karuo. Kein karuo. Ebar wōr juon envelope ie. Portland ejjab bar kōṇaan pād, ak ekōṇaan bar kōmmejaje ilo iien ṃōṇōṇō in. Ñe inaaj wōnṃaanḷọk wōt im bar ba, Merry Christmas and Happy New Year to Pastor rūkaki Ryan from North Pole, Santa Claus. Ekwe, men ko de kein, koṃeañ kanooj in eṃṃool. Anij en ḷapḷọk an kōjeraaṃṃan kōjwōj ilo ad pukot iien otemjej. Men in wōt koṃwin jar kōn Portland im juon an Jabōt ñan jiip kein an. Jeḷā ke meñe eiiet waaṃ, ak kōmālukkuun jeḷā ke kōn tōmak ko aṃ, Anij wōt ej kañōltok armej. Im jān kwe ñan ña, kōjro kwaḷọk meram eo ñan laḷ in bwe en maroñ itok armej. Im men eo in jej kōttōpare bwe jen kōttāik kōj āinwōt ad itok ilo ettā. Men in wōt, koṃeañ kanooj in eṃṃool. Anij en kōjeraaṃṃan aolep. Ekwe. Ilo aer leḷọk naan ko an Erta, āinwōt kōjro jemeer kab jineer. Meñe koṃ jab lo envelope ko ilo peiū. ilo iien in. Ak ewōr jilu envelope. Ruo ñan rikaki rein jemed, im juon ñan deacon, jemān baaṃle. Ilo kautiej, aolepen ro nejid rej kōṃṃane juon an envelope. Im envelope in ṃokta ej ilọk ñan Pastor Ryan Ibrum jān baaṃle in an deacon in. Leḷọk kabbokbok, Happy New Year, Merry Christmas. Anij en kōjeraaṃṃan kwe Pastor Ryan. Kein karuo, ej bar jān deacon in wōt im rein nejid. Okay, Merry Christmas, Happy New Year ñan kwe Glenn Ḷōkōttoon. Ej itok ilo iar ko. Āliktata, ij jab āliktata, for you, my honey. Ak ej itok ilo juon nimej in jān rein nejin ilo kajjojo state kein me rej pād ie. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ ijin, rikaki kab deacon in, im ut ko renaaj bar bōk ippān envelope in. Anij en kōjeraaṃṃan koṃ. Ekwe, kwaar kaṃṃoolol Anij ilo jọteen in, kaṃṃoolol kōn jebta eo 3 tata jān Goodnews laḷtak ñan Pilipai, tok ñan jebta eo an. Jebta eo an 7. Ak 1. Kaṃṃoolol Anij kōn jọteen in rainin, ikōn jebta jeṃḷọk. Joñan naan eḷapḷọk, ak ikōṇaan bōk jidik naan kaṃṃoolol ñan aolep ro raar letok peier ilo juon im ruo wāween. Im ejjab kōn men kein wōt, ak ebar wōr juon an rikaki, ak ruo an rikaki kein envelope jān eklejia in. Ak rej likūt eok ilo ḷōmṇak ko aer kōṃṃane. Mekarta ñe ejjañin ṃaantak rein raar letok kuṇaer ilo jọteen in rainin, ak ikōṇaan bar kate eok jibwin bwe men eo jaar kalliṃur ñan Anij, jen jab rupe. Jen wōnṃaanḷọk wōt im kōṃṃane. Im ña ij aikuji jipañ ko an bwe kōj jen kōṃṃane envelope kein an rikaki rein āinwōt ke jet bar tok jeṃḷọk juon iiō in aer kar katakin kōj ṃaantak jān jinoin ñan kiiō jet bar rainin. Im eḷap aō kaṃṃoolol rikaki rein. Im ña ij kajjitōk ippān doon, jete ej errā ippa im ej kaṃṃoolol rikaki eo an kōn katak im naan in kauwe im naan in iọkwe. Eḷaptata naan in kōjeraaṃṃan ko raar letok ñan kōj ilo iiō aetok eo jeṃḷọk. Eḷap aō kaṃṃoolol rikaki kein jemed, jejjet rikaki ro rejeḷā kijenmej ilo aer kōṃṃane jerbal in, āinwōt juon jerbal eo jej jab lo ibwiljin, ak jej lo juon jerbal eo ibwiljin. Im eḷap aō kaṃṃoolol er, mekarta ñe elōñ wanlōñ wanlaḷ ko kōj jej jiṃor iooni, im elōñ wanlaḷ ko erro jiṃor iooni. Ak jej kaṃṃoolol wōt Anij kōnke ejjab likjab kōj. An pād ippād im an jibwe peid im kotak kōj bwe jen maroñ kajoor wōt ilo ad letok jerbal in. Im eḷap aō kaṃṃoolol rikaki rein, juon kaṃṃoolol ej jenolọk ñan erro kōn kijejeto ko aerro ilo iiō eo jeṃḷọk, ilo 2020. Im jej kaṃṃoolol bwe jenaaj bar buñtok ak permanent tok 2021. Im jejeḷā ke enaaj bar juon iiō in jerbal aer. Im ejjab juon iiō eo epidodo, enaaj bar juon iiō eo epidodo. Ak ejjab ba enaaj ḷapḷọk an pej, ak ejjab jerbal. Anij wōt ejeḷā im emeḷeḷe kōn men otemjej. Men eo jej jab jeḷā kake, ekwe Anij ejeḷā. Men eo jeban, ekwe Anij ejjab ban. Im kaṃṃoolol Anij ilo iiō in bwe jemaroñ wawa ilo juon bar iiō eo. Jeraaṃṃan ñan aolep ri eklejia. Kaṃṃoolol jebta eo jān Pawa tok ñan jebta eo ñan Portland. Eḷap aō kaṃṃoolol koṃ otemjej. kōn naan in kaṃṃoolol im kōjeraaṃṃan ko koṃ ar letok ñan rūkaki rein. Im eñin ej jerbal eo kōj jen dāpiji im kūki im kōmmejeṃjoiki kōn ke jerbal in an Anij ej juon jerbal eo epaak. Eḷap ad kaṃṃoolol kōn ke ejjab likjab jān kōj. Ekwe kōn naan kein reitok, iban bar bōk juon iien aerro. Ak ṃokta jān aer leḷọk ñan rūkaki in jemān bwe en naaj bōktok jeṃḷọk eo ad ilo jọteen in. Āinwōt jaar jino ippān Irooj, ekwe jenaaj bar kōjeṃḷọk ippān Irooj. Im ṃokta jān aer leḷọk ñan e, ikōṇaan bar juon alen leḷọk ñan kōrā in tikōn in ad bar ba naan kein. Joḷọk bōd ṃōk. Im juon envelope jān bar tikōn in ñan Brother Albert, Merry Christmas ñan kwe. Im earlier birthday ñan kwe. Anij en kōjeraaṃṃan kwe. Meñe kwōjab ijin Albert, ak ilo kautiej eok, okay. Juon aṃ envelope jān tikōn in baaṃle. Anij en kōjeraaṃṃan. Okay. Iien jen bar jeṃḷọk in, jeban bar bōk juon iien aer, ak ñe ewōr men in kōṇaan bar, ekwe alikkar ke jenaaj leḷọk iien in ñan rūkaki in jemān bwe en bar bōktok jeṃḷọk eo ad wōj ippān doon ilo jọteen in. Imaroñ kile rūkaki Ryan bwe en wōnṃaanḷọk. Ekwe, ekwe, inaaj leḷọk ñan rūkaki Glenn ṃokta innām rūkaki Ryan. Ekwe, ikōṇaan ṃokta kaṃṃoolol Anij, kaṃṃoolol tikōn kōn juon tōl eṃṃan ilo aṃ kar kōjeiki program kein. Ikōṇaan kaṃṃoolol aolepen department ko raar letok peier, meñe ro me raar kwaḷọk ainikier ilo al, ak ikōṇaan lewōj bar naan in kaṃṃoolol im barāinwōt bwe eṃṃan kabwijere im department an eṃṃaan, jepak pein doon im aolepen jebta kein. Lewōj juon Merry Christmas ñan aolepen baaṃle kein. Kōj jiṃor kōj jaar koba ippān doon im tōptōp ta wōj ñan Portland. Ikōṇaan lewōj naan in Merry Christmas, koṃ kanooj in eṃṃool. Im barāinwōt koṃṃool tikōn im baaṃle in an, rein tikōn in. Im aolepen wōj kōj jaar koba. Baaṃle an Harry, Debru, Meltina, kōmro kanooj in bar eṃṃool. Im ajri ḷe nejid, jibwid, karkar ko kajjojo. Im barāinwōt baaṃle an Reno, kōmro kanooj in eṃṃool, Mary, raṇe an kapijuknen. Im kōj jiṃor kōj jaar koba tok baaṃle in an Pastor Ryan, im Lynn im ḷadik raṇe jilu, im barāinwōt baaṃle eo an Arosina, im jeraaṃṃan eo, meñe raar jab koba tok, ak iar lo er ilo service eo jeṇe. Im Kion im Angie, im Nedbo Jibwime, naan bar clear, im baaṃle an Ak, aolep in, irrūtto ñan kōj wōj, rein nejid, rein jibwid, naan lewōj naan in Merry Christmas ñan aolep. Jān ña, Ṃailin, Elbom, Daniel im Kajdo. Koṃ kanooj in ṃōṇōṇō ilo jọteen in rainin kōn juon iien eṃṃan kōj jaar koba ippān doon celebrate rainin an Ri-Lọmọọr. Im jeḷā unin an lukkuun aorōk kōnke eṃṃan iaḷ in mour ñan kajjojo armej rej tōmak im rej itok ñan e. Kōnke ej ba ña iaḷ, ṃool im mour. Ekwe jān naan kein rej jeplōklōk kab ri-jet jān baaṃle in, kōm kōṇaan lewōj naan in bar juon alen, Merry Christmas im kōnke Happy New Year ilo wiik in. Koṃṃool. Kālōktok New Year ṇe, ekwe elukkuun eṃṃan. Ekwe jenaaj kiiō leḷọk iien in ñan rikaki in jemed, rikaki Ryan, bwe en wōnṃaanḷọk. Rikaki, koṃṃool, iṃaan iien kōjeraṃṃan. Tikōn, koṃṃool tata bar juon alen. Naan kaṃṃoolol Anij ilo iien in eṃṃan bwe jej bōktok jeṃḷọkin aolep program kein ad jān ālikin kar jar eo jej kar koba ippān doon im dedeḷọk aolep men ilo jọteen in rainin. Bōk iien in eṃṃan im kobaḷọk ilo naan in kaṃṃoolol ko an rikaki Glenn, baaṃle in an, kōn aolep department ko im jepta ko im ej kar pojak ñan rainin im kūtuwe etan Anij im bōk kuṇaan in. Kobaḷọk ippān baaṃle kein me adwōj im raar bar join tok kōjwōj, ṃōttadwōj ilo iien kein reṃṃan, āinwōt jān eo an Portland, baaṃle in an Harry, baaṃle an Jimmy Men, baaṃle an Charlene, baaṃle eo an Arojina, ḷōḷḷap eo jemedwōj, rein jet me baaṃle an Charlene barāinwōt raar kobatok ilo iien. Ekwe eḷap ad wōj kaṃṃoolol Anij im koṃ kanooj in eṃṃool kōn Christmas in ilo 2020. Kōn juon Christmas elukkuun eṃṃan. Ej kab jeḷā ke kōn pandemic in jej kar jab ippān doon im maroñ ilo plan im karōk an Anij, bar kōpooj wāween jerbal kein me reṃṃan āinwōt ad wōj koba ippān doon ilo Zoom kein. Ej ankilaan Irooj, kaṃṃoolol Anij kōn kein jerbal kein rekōṃṃan bwe kōjeañ en jab miji Christmas jab in ilo 2020. Eḷap ad jeraaṃṃan. Jekōṇaan bar juon alen lewōj naan in kautiej koṃ, kaṃṃoolol koṃ kōn ami wōj kar bōk kuṇaami ilo Christmas in. Jeḷā ke ñan e ilo iọkwe eo ami eḷap būruomi Anij eo me jej jerbal. Eban kar jerbal in an, wāween an āinwōt ad kōm ettā bwe kōmin ḷap ilo jerbal in. Kaṃṃoolol Anij kōn kūr eo an, kōn ami jutak ilo jerbal in, iọkwe eo ami ñan jerbal in, men kein im jerbal kein rej tōprak ilo. Bar juon alen, tikōn koṃṃool tata, koba wōj ippān aolep ri eklejia im baaṃle kein ṃōttadwōj raar kobatok jān ijo eṃwilaḷ tata jān baaṃle aṃ. Kōṇaan lewōj juon naan in kaṃṃoolol. Reiṃaanḷọk ñan 2021, eṃṃan im ankilaan Irooj bwe jej naaj bar ippān doon. Ña ij tōmak ke enaaj ḷapḷọk wōnṃaanḷọk ko im jeraaṃṃan ko jej naaj bōk jān doon ilo Christmas in. Im Anij eṃōj an karōk. Bar juon alen lewōj naan in Merry Christmas, joṃōkajin in Happy New Year ñan aolep ilo season in. Im jabdewōt, bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool tata im jeraaṃṃan ilo Christmas in. Bar juon alen kakeememej koṃ ke ilo Sunday in, iien kōjeraaṃṃan eo ad wōj. Im rikaki eo jemed ilo council eo ad, Reverend Wilton Lakier, enaaj bōktok naan eo ad wōj, ri tōl rein, im jujen wōt kōṃṃane kōjeraaṃṃan im ekkapit eo an aolep ri tōl ro rekāāl ilo iiō in, im barāinwōt tikōn eo ad rekāāl in bōk kuṇaan ippān tikōn in jemed. Ekwe, bar juon alen, koṃ kanooj in eṃṃool, im jen dik ñan ḷip, āinwōt an Reinald jen ba. Kōmij lewōj naan in kōjeraaṃṃan, im kautiej koṃ kōn ami eṃṃool kōn men otemjej. Ekwe, tikōn e eṃṃan jabdewōt, koṃ kanooj in eṃṃool im emaat jabdewōt jān ije, ededeḷọk ad wōj jar im jerbej, im jouj im kakkije im aenōṃṃan ilo jọteen. Ṃae Sunday in ñe eṃṃan, ak raan eo ilju āinwōt ami jeḷā im kōjenolọk eo tok ñan in, jouj im bar join tok ke ejjeḷọk ami ilo Zoom ṇe ad wōj. Kanooj in. Tikōn e bar juon alen koṃṃool tata, eo jeraaṃṃan, jen kōmwōj ilo Power side, baaṃle an Harry, baaṃle, kōṇaan bar lewōj juon naan. Jeraaṃṃan wōj ñan aolep ilo jọteen in im good night, im Happy New Year. Koṃṃool tata. Rikaki in ej bōk